Glorify your name. Amen. Amen. Basithatha ithuba ke sibulise bonke abangcwele ekutshoneni kwelanga njengegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Babhale ke abantu bonke bathi amen phayisansi ukuze sife intoba kuhambeka kakuhle kumcimbi uYesu wandenzela inceba ukuba andixolele. Ndilapha kule ndawo yaseLusikisiki apho ndizalwa khona, ndamamkela uYesu kule ndawo, umntwana kaThixo. Umnandi kakhulu ukuba nelizwi likaThixo ezintweni zonke uThixo andenzele zona. Ayikho eyakedlula enexabiso njengale yokuba ndibe ndisindisiwe. Kwizinto zonke uThixo owakwandipa zona ebomini bam, ukusindiswa number 1, ukwazana noThixo ndisesemhlabeni, yeyona nto enkulu uThixo owakwandenzela yona. Yathanda ke bazalwane bam uba siqhubeke sifundisana ngomcimbi womthandazo njengoba besiqalile izolo, ngoba kukhona into ebizwa ngoba izipho zikaMoya Ingcwele zidinga amakholwa athandazayo. In fact, ayikho into ongayithola kuThixo ulele nje ungathandazi. Zonke izinto ezivela kuThixo ziyacelwa ngomthandazo. Ifuna ke sijonge ke namhlanje ngegama lenkosi uYesu. Uba sisevakala kakuhle abantu bazoma bebhala ethi amen, kwenzela uba xa sesiqhawukile siphinde siqaphele ngegama lenkosi uYesu. Inetwork namhlanje bazalwane bam inalo uhluphana oluthile, kodwa siyamkholwa ukuthi uzasinceda. Abazali bangabhala bathi amen phayisansi xa sisaqhubeka bhana ngegama lenkosi uYesu. Siyabulela bathandekayo. Ngicela ke sijonge izinto ezithintela ukuphendulwa kwemithandazo yethu. Things that hindering our prayers. Izinto eziba ngumqobo neziye zivalele ukuphenduleka xa sithandaza. Izinto eziba ngumqobo emthandazweni esiwenza kuThixo. The things that hindering our prayers. Njengabazalwane ndike sijonge zona namhlanje, noma singeke sizibale zonke kodwa sawubala ezi ziphambili uba xa uthandaza kufuneka ube ngumntu onjani ukuze umthandazo lo ungathintelwa yimimoya okanye uThixo akuphendule. Funeka uba xa uthandaza ume ndawoni. Funeka sijonge izinto zinobangela wokuba impendulo singayifumani kuThixo ngokukhawuleza ngegama lenkosi uYesu. Cela ke sibone uqala ilizwi lenkosi esiyawuqalela kulo ukufunda le ncwadi yeGenesis uchapter number 35. Ndiyafuna uba simjonge uqala ngegama lenkosi uYesu, incwadi kaJohn chapter number 15. Naye ndiyafuna simjonge singekazibaluli ezinto esiba ngunobangela wokuba impendulo singayitholi xa sithandaza. John chapter number 15 sibe sesifunda incwadi yeGenesis chapter 35. Le ncwadi sawufunda ezincwadi ngegama lenkosi. Okwesibini chapter number 7 verse number 10 yedwa sibe sesithandaza.
Now apha ndifuna sijonge lamazwi siqalele kuJohn chapter 15 verse number 6 no 7 ngegama lenkosi uYesu. Ukuqala namhlanje xa sifunda John chapter 15 verse number 6, Genesis 35 sawuqala uverse 1. Ungasifundela sime kuverse number 4 ngegama lenkosi. Yaqala ke kufunda nabayifumeneyo apha kuJohn. Uthi ke uJohn apha, ongahlaliyo emanyene nam uyalahla, afane nesebe elilahliweyo laze loma. Uthi ke umbhali apha xa sigqitha, amasebe anjalo ayaqokolelwa aphoswe emlilweni, atshe nihleli nimanyene nam, nisoloko nisenza ngokwamazwi am, nawucela nantoni na ke eniyifunayo niyifumane. Nihleli nimanyene nam, nawucela nantoni na eniyifunayo niyifumane. uJohn lo uYesu uthetha amazwi kwaba bazalwana. Masifunde ke le ncwadi yeGenesis chapter 35 uverse number 1. Singekazibali ezizinto ezinokwenza ukuba xa uthandaza umthandazo lo wakho ungabi nayo impendulo, uThixo angakuphenduli. uYakobe usikelelwa uThixo eBhetheli. Wathi uThixo kuYakobe, hamba ngoku uyokuhlala eBhetheli, uze ufike undenzele iqonga lamadini apho. Mna ndingulathi wavela kuwe esikweni wawubaleka umkhuluwa wakho kuEsawu. Yakobi ke wayalela intsapho yakhe nesiqakambuluke, ninxibe mpahla zimbi. Siza kumka apha sifudukele eBhetheli, apho yakumisa khona iqonga lamadini loThixo owandikhulula engxakini, nobe soloko enam naphi na apho yamba khona. Alamazwi ke endifuna siwajonge. Elesithathu, incwadi kaJoshua chapter number 7 verse number 10. Ndifuna sithathe nje uverse number 10 apha kule ncwadi kaYoshua. Bazalwa, sibe sesithandaza egameni lenkosi uYesu. Ifundeka ngolhlobo uverse number 10 wakhona. Wathi kuYoshua undikhoyo, Yoshua, vuka uqubudele ntoni kuloo ndawo. AmaIsrayeli enze isono, awaphule umnqophiso wam, awugqitha umyalelo ebendiwanike wona, athatha ezinye izinto kwabe kufuneka zitsatyalalisiwe mpela, aziba, aza axoka nokuxoka, azifihla phakathi kwezinto zawo. Yiyo ke loo nto engenakumelana notshaba nje amaIsrayeli. Now ndifuna ke sijonge lamazwi sizawubala ezi zinto ezenza imithandazo yethu njengamazalwana ibe ngathi uThixo akayisi iso okanye indlebe zakhe uyazivala apha kuthi xa sithandaza. Now lamazwi esiwafundileyo omabini
before umuntu athandaze kufuneke ajonge indawo le ame kuyo. Kufuneka umuntu xa ezawuthandaza ajonge indawo ame kuyo. Uba le ndawo ndimi kuyo uThixo uvelile na kule ndawo ndime kuyo. Ngoba ithi incwadi kaJohn apha uYesu ethetha nabafundi bakhe, ukuba nihlala nimanyene nam, namazwi am ahlale ekuni, nisenza ngokwamazwi am, niyofuna nantoni na enisuba niyifuna, ucela nantoni eniyifunayo niyifumane. 1, before ucele ufune, kufuneka kuqala umanyane noYesu. Ngoba into yokuqala eyenza imithandazo yabantu ingaphendulwa xa sithandaza nguThixo. 1, eyokuqala funeke sibe ngabantwana, funeka umuntu abe ngumntwana kaThixo okanye obedient child of God. Obedient child of God. Why kufuneka sibe ngabantwana abakwaziyo ukumlulamela nokumthobela uThixo? Because xa ungamthobeli uThixo, umthandazo wakho awuye uvakale uThixo. Uthi kuzidinga sibe ngabantu abamhlonelayo, abamthobelayo, more than ukuthetha ngaye kakhulu. Be an obedient child of God. Ithetha ukuthi xa uYesu lo umamkela, usithi makabe inkosi, makabe negunya uYesu apha kuwe elipheleleyo. Mawube ngumuntu xa kuthethwa ngumntwana kaThixo, mawube ngumuntu oyenzayo intando kaThixo. Incwadi kaJohn, 1 John chapter 3 verse number 8 no 9 bayasichazela uba umntwana kaThixo uyazilumla esonweni. Ibe seyisithi ke umahluko phakathi komntwana kaThixo nomntwana kaSathane. Umntwana kaSathane uyaqhubeka nokudla isono uyona. Ibe seyisithi phakathi umntwana kaThixo yena uyazinqanda esonweni. So funeke ke ngoxa ungumntwana kaThixo okanye ufuna ukuthandaza, kale ungene kule nto yokuba ngumntwana kaThixo omthobelayo uThixo. Yiba ngumuntu othobela uThixo. Tuba ngumntwana kaThixo owenza into ayithandayo. Lawuleka. Yiba ngumuntu ophathekayo. Incwadi yamaHebhere chapter number 5 verse number 7 wakhona. Chapter number 5 verse number 7 akhona kuthiwa uYesu esadla ubomi apha emhlabeni. uYesu esahla ubomi apha emhlabeni wayenza ngokwenza imithandazo, wayehla ngokwenza imithandazo. uYesu esahla ubomi. uYesu esahla ubomi emhlabeni wayehla ngokwenza imithandazo. Ebhekisa ithi iBhayibhile imithandazo nesicelo. Ebhekisa kuThixo ngoba uYesu esahla ubomi emhlabeni ube ngumntwana kuThixo uyise. Esahla ubomi uYesu wayenza ngokwenza imithandazo nesicelo. Ekhala inyembezi. uYesu ekhala inyembezi ebhekisa kuThixo onamandla okumhlangula.
ekufeni. Wawuva uThixo umthandazo wakhe ngenxa yokuzimisela kwakhe ukumthobela. Funeka sibe ngabantu aba-obedient kuThixo. Waviwa umthandazo kaYesu, hayi ngokuba uYesu wayephuma ezulwini. Ithi iBhayibhile uYesu waviwa ngenxa yokuzimisela kwakhe ukumthobela uThixo onguyise. Now lamazwi ke siwafundayo bazalwane, uJohn apha uYesu ethetha nabafundi bakhe ukuba sithe sahlala namazwi kaThixo ahlala, senza ngokwamazwi kaThixo, niyawucela nantoni na esukuba niyithanda niyenze. La ncwadi yeGenesis ithi uThixo ubizela uYakobi eBhetheli, ngoba uThixo akafani nezithixo oya kuzo nobunjani. uThixo akathandazwa ngendlela oThixo balapha abathandazwa ngayo. Uyazilungisa awusiya kuThixo. uThixo uthetha amazwi athi kuYakobi, Yakobi, buyela eBhetheli, hamba uye eBhetheli, ufike undenzele iqonga lamadini. Futhi uThixo akadanga kuYakobi susa izono, kodwa uThixo ongcwele uthethe kuYakobi. Yena uYakobi yatshileka lento yokuba eke ndiyothandaza uThixo ongcwele ndingahlambulukanga. Wathetha nebandla uYakobi alikhokelayo, wathi zihlambululeni ninxibe mpahla zimbi. Thixo, siye kuThixo owasihlangulayo. Yabona xa sibuyela kuThixo ngenyaniso, akekho ongakwazi ukuzisiza izono zakhe xa kuvela uThixo. Ngoba xa ivela uThixo uvela ngobungcwele bakhe. Sitsho sizibone thina uba thini sehlukile kuThixo. Athi umculo wesiXhosa wamawisile, sehluke kuThixo ngokona. Now xa sibuyela kuThixo siyakulahla ukona kwethu, sibuyele ke kuThixo wethu. Now eyokuqala into, masibe ngabantu abathandaza uThixo, sibe ngabantwana bakaThixo aba-obedient. Okwesibini, into evimba umthandazo, awukwazi ukuthandaza okokuqala siselapho kulo namba 1, asikwazi ukuthandaza ungekabi umntwana kaThixo. Awukwazi ukuthandaza ungekabi nguye umntwana kaThixo. Umntwana kaThixo ayikokuthi kuba ndikhonza kwibandla lamasindiswa ndibe sendifike uba ndingumntwana kaThixo. Ungumntwana kaThixo emveni koba uYesu umamkela. Wakugqiba ukumamkela wehlukaniswa nezinto ubuzenza uYesu engekafiki. Awunguye umntwana kaThixo kuba uphakamise isandla wathi Yesu ndiyakwamkela. Waqhubeka nalampilo uYesu ebefike uyenza. Ungumntwana kaThixo emveni kokuba uye wathi uYesu afika kuwe, wakwehlukanisa nezinto ezingafunwayo nguThixo. Wayenza lento ifunwa nguThixo.
then ube ngumntwana kaThixo. Bakhona abantu abakhonza kumabandla ashumayela isalvation, kodwa abangabo abantwana bakaThixo ngoba basazilawula, basaphila ngokwenkanuko zabo, basenza okufiswa ngabo, abakayenzi into uThixo ayifunayo. Now le ncwadi kaJohn, 1 John chapter 3 verse number 6, 8 up to 10 icacisa ngabantwana bakaThixo uba abantwana bakaThixo banjani. Ithi iBhayibhile bayazilungisa esonweni abantwana bakaThixo. Number 2, into esenza singaphendulwa uThixo xa sithandaza isono esingavunywanga, sono esingahlanjululwanga, isono esingahlanjululwanga siyingxaki ebantwini. So xa uthandaza sibe ngumqobo, sibe ngumqobo isono. God does not answer those who sin in their hearts. uThixo akanako ukubaphendula abantu abaxabise isono ezinhliziyweni zabo. He is not ready to answer anyone onesono apha kuye asixabisileyo angakwazi ukunikezela. uThixo akakwazi ukukuphendula xa ungakwazi ukunikezela, ugodle isono apha kuwe ngaphakathi. Akakwazi uThixo ukuphendulana umthandazo wethu xa singavumi ukuncama izinto ezingafunwa nguThixo apha kuthi. Isono esingafunywanga, incwadi yeProverbs chapter 28 verse number 9 no 13. Incwadi yeProverbs 28 verse number 9. La ncwadi kaJoshua ithi uJoshua uthandazela amasirayeli onile kuThixo, eba izinto ebefanele bazitshatyalaliswe. Lithi iBhayibhile ke akugqiba aya kwinkokeli afuna ukuthandazela, ngoba ibandla liyakwazi ukuthandaza limeme imizila yokudla lingahlambulukanga. Utheke thandaza uYoshua inkokeli yebandla, wafika uThixo wathi uqubudela la onile athatha izinto befama ziyatshatyalaliswa, azingcwaba azidibanisa nempahla yabo. Ngoba xa kufika uYesu kukho izinto apha kuwe ekufuneke wehlukaniswe nazo. Ezinye izinto zazexabiso, kodwa kube khona izinto ezikhayo zisazela sakho. Ungaziyeke ezo zinto wena kuba kaloku zizinto zexabiso.
uThixo ke ngoku akanako ukuphendula imithandazo yabantu apha ezinhliziyweni zabo abaxabise isono. Now, isono esingahlanjululwanga siyingxaki. Incwadi yeProverbs 28. Proverbs chapter 28 verse number 9. Ifundeka ngohlobo. Uverse 9 wakhona uthi umuntu ozivalayo indlebe zakhe kuwo umthetho kaThixo kwa umthandazo wakhe uyonyanyeka. Zithi ezinye iBhayibhile ulisikizi. Kusho ukuthi uThixo xa ethetha kuwe ekunqanda, wena ke ngokungeva uqhubeke wenze lento uThixo angayifuniyo, then bese uyothandaza kuThixo ke ngokuwena. Kodwa unezinto ozenzayo ezingavumeli yinto engajongekiyo uba bekuthiwa iyabonakala. Lento yenziwa kuba wena ilizwi liyathetha nawe uqhubeke wena usenze ezi zinto uThixo angazifuniyo, kodwa ufuna ukuzila ukudla, ufuna ukuthandaza kuThixo ongamthobeliyo. Lithi iBhayibhile iyaqala ke ngomithandazo yakho ingafakali yonyanywe kuThixo, ibe lisikizi kuThixo. So xa uthandaza uThixo akakwazi kumamela, ngoba wena ungumuntu ongayenziyo lento uThixo ayifunayo. Nalapha kaMasirayeli ayethandazelwa kuJoshua kodwa engayenzanga into uThixo bethe makayenze. Asuka thatha impahla befuna bitshatyalelisiwe. Abazalwane bakhonza bengahlanzekile befuna ukuphila into abayithandayo. Imithandazo yabantu banamhlanje ngoba bakhonza uThixo nje bahamba nabo, bakhonza uThixo nje bafuna nentando yabo esuka kuThixo uba mayizofika bakuthi. Isaiah 59 verse number 1 to 2. Isono sithintela intsebenzo kaThixo apha ebantwini. Thina sisoli bandla uba zayaphi izimangaliso, zayaphi izinto ezasenziwa nguThixo ezinkulu ezibhalwe eBhayibhileni. Singayijongi inature okanye isimo sebandla eliya uThixo wayezibonakalisa kulo. Number 2, wikankanya izinto zabashumayeli bamandulo. Sibale amadoda amakhulu abafana noBabubhengu, sibale oBabungithi, sibale bonke oBabuciliza noBawuduma. Sikhohle ukujonga uba babenjani abantu ababekhonza naba bantu. Number 2, aba bantu esibabalayo i-lifestyle yabo, isimo sabo ukumhlonipha kwabuThixo kwakunjani. We claim izinto ezinkulu zikaThixo singayijonganga i-character yethu, because uThixo demonstrate his power
kubantu abamthobelayo nabenza ukuthanda kwakhe. Kukho izinto esizifunde eBhayibhelini esingeke kube lula ukuzibona phakathi kwethu ngoba indlela esiphila ngayo thina sifuna ukuhamba noThixo nezono zethu. So isono sithintela insebenzo kaThixo. Imithandazo esiyenzayo iyathintelwa sisono. Xa abantu bezothandaza funeke bakonfese, bahlambuluke, bavume izono zabo. Xa ukonfesa isono uvumelana noThixo ukuba ufuna ukushiya lento uyiyo uhambe nale indlela uThixo athi hamba ngayo. Imithandazo yethu ke ibanjwa sizono esifuna ukuhamba naso sizifihlile. Esithathu, into engathintela imithandazo yethu ifaith, lukholo. Ukungamkholwa uThixo kuyayithintela impendulo xa sithandaza. Ukukholwa, ukungakholwa bazalwane, and ukukholwa into ebangela uba kube nzima ukukholwa apha kuthi yinto yoba amaxesha amaninzi kukungalifumani ilizwi likaThixo. Ngoba ifaith apha emntwini iza ngezwi. Amaxesha amaninzi ke xa sibheke ezikonzweni sivamile ukuba linqabe ilizwi likaThixo. Kuthi noba ngaba kuyashunyayelwa kushunyayela into ehambisana nemizwa yethu. Na ifaith bazalwane iyakwazi iyo eyenza kube lula ukuba imithandazo yethu ivakale. Ukukholwa bazalwane kukuba ukholwe into yoba uThixo uyazi into yoba uThixo uyayiva imithandazo yakho. Umkholwe uThixo ba uyakuva. Okwesibili, ukukholwa bazalwane bam kungaphezu koba ubhiliva nje. Faith is more than believing. It is knowing that God heard your prayers and the answer is in the way. Is on the way. That means ukukholwa bazalwane kungaphezulu nje kokukholelwa. Kukwazi ukuba uThixo uyandiva futhi impendulo yami isendleleni uthi ungekaboni into. That's why incwadi yamaHebhere chapter 11 verse 6 ithi kungekho ukukholwa nokukholisa uThixo akukho. Because you receive the things of God by faith. Into sikathi ngoba zambam sizixamla singekazibambi physical hand. Sizibambe ngezandla zikamoya. Isto sikathi ngoba zambam siziva singekaziboni ngalamehlo ngezindlebe ukuxokozela. Into sikathi ngoba zambam sizibona ngamehlo kamoya singekaziboni ngawenyama. Na ifaith, lack of faith kubazalwane yenza into yoba imithandazo esiyenzayo ingabi nazimpendulo. Yenza into yoba imithandazo esiyenzayo ingabi nazimpendulo. Incwadi kaMarko bazalwane bam
chapter 11 verse 22 no-24, uYesu uzekelisa phaya ngentaba ebalula amandla okholo, ebalula ukukholwa uba kunamandla kangakanani. Bakhona abantu abathandazayo bezila ukudla, kodwa aba bantu ngoba thandaza bazila ukudla abade impilo yabo incedakale, abatshintshi, abakhuli. Xa kufastwa bayafastwa, nabo bayafasta njengabantu. Xa kuthandaza nabo bayathandaza, kodwa bashota ngokukholwa, ngoba uThixo ufuna simkholwa. Asihambi kuThixo ngemizwa nokubona, sihamba naye ngokukholwa. Ilungisa aliphili ngokubona, liphila ngokukholwa. Na uthi ke mbhali apha kule ncwadi kaMarko chapter number 11 verse number 22. Marko verse 22. Waphendula uYesu wathi, kholwani kuThixo, kholwani kuThixo. Ndithi kuni nene othe kule ntaba funquka uphoseke elwandle, abeke esitsho engathandabuzi, esitsho engathandabuzi enhlizweni yakhe, kodwa ekholwa ukuba oko akuthethayo kuya kwenzeka ngokwenzelwa. uYesu bazalwane ubengafani noMoses. Befuneka ngexesha likaMoses kuthiwe makukholwe kuThixo nakubaprofeti, kodwa uYesu yena uthi kwabakhe, kholwani ke kuThixo. Ngoba enye yezinto elimaza imithandazo angayiphendula uThixo, thina simkholwa uThixo, sikholwa abefundisi, sikholwa abapostile, sikholwa abaprofeti. uThixo yena asimkholwa, noba sesithandaza kuThixo, kodwa ukholo lwethu alubikho apha kuThixo, liba sebantwini kakhulu. Na ifaith bazalwane ibekwa kuThixo akufika uJesu, ayibekwa ebantwini. Enye yengozi ebangela uba singabikho izimanga phakathi kwethu, thina sikholelwa isicaka sikaThixo kunokukholelwa uThixo. Thina sikholelwa icawe esikhonza kuzo kunokukholelwa umnikazi webandla. Na seso sizathu esinye sibangela uba asikholwa thina kuThixo. Abantu bayakwazi into yoba bangamkholwa tu uThixo, bangamethembi, bafuna izinto zabo kwizicaka sikaThixo. NoSatana athatha indawo yakhe yokuba ukholo lwethu libe kwaba bantu abema everyday phambi kwethu. Kanti ifaith bazalwane ibekwa kuThixo. Yibani nokukholwa kuThixo. Uthi ke uYesu athe kule ntaba funquka uphosekelwane, abeke sitsho engathandabuzi
intandabuzo iyawuvimba umthandazo wethu. Engathandabuza enhlizweni yakhe kodwa ekholwa ukuba oko kuthethayo kuya kwenzeka, not okuthethwa kumposti, okuthethwa nguye kuyo kwenzeka. Ngenxa yoko ndithi kuni zonke izinto enizicela nithandaza, kholwani ukuba senizinikiwe. Na ifaith ithi le nto uyithandazayo uyicela kuThixo sele uyifumene. Uthi ugqiba ukuthandaza bese uthi ndiyabulela Thixo ukuba le nto ndiyicelileyo sowundiphile. Na ungabikho kokukholwa abazalwane kuThixo. Siyabakholwa abefundisi bethu, siyabakholwa abapostile noobhishophu bethu, nabo basifundisa uba masibathembe bazosivulela. Inyaniso ithi akekho ovulela omnye kwaThixo, nguJesu yedwa owasivulelayo. Akekho umfundisi bazam bam ongakwazi ukuphendula imithandazo yakho kuThixo. uJesu yedwa ekuthandazwa egameni lakhe. So ukukholwa nokulahlekiswa nokubethelelwa ebantwini kwenza uThixo xa simthandaza angasiva, because ifaith yethu ayikho kuye, iba kwaba bantu abathumileyo. So ukungakholwa kwakho kuyawuthintela umthandazo wakho ungeviwa uThixo. Incwadi kaMarko chapter 11 verse 22-24. Incwadi yamaHebhere chapter 11 verse number 6. Incwadi kaJames chapter 1 verse 5 and 8. Sesiyathandaza. Esine into ebangela uba singevakali xa sithandaza. Wrong motives. Motives behind ukucela kwakho kuyingozi. Umuntu xa ethandaza, omnye akwazi uthandaza eyofuna nje izinto kuThixo ezifunela just nje ukuba atyhafise abanye abantu, abonise abantu kuba ungothile. Motive, wrong motives. Yenza uThixo kona imithandazo uThixo angayiphenduliyo ngenxa yoba uright, ungcwele, uhlambulukile. But xa uthandaza le nto uyicelayo, imotive yale nto, uqhutywe yintoni uzothandaza, uyifunela ntoni le nto? Ezinye izicelo akaziphendula uThixo ngenxa yeso sizathu. Selfish. Ucela izinto ndifuna ukubonakala wena. Ezinye izinto uThixo unayo yonke into nawufuna nje uba ndibe nezinto kwegqitha ubani, ndibe nezinto zokuba noko ndibe ngumuntu obonakalayo, abantu bandibona. Uthi kuyafuna xa ucela ungaceli unemotive erongo. Abanye abantu bayakwazi ukuthandaza uThixo, bafuna benza uThixo bemangaliso, babe sebeyenzile ke ngokuThixo bemangaliso afuna ukuhamba elimaza abantu ngale nto uThixo ayenzileyo. Wrong, iyakulimaza. Incwadi kaJohn chapter number 14 verse number 13-15. Ngasifundela. Incwadi ye-1 Corinthians chapter 4 verse number 7. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Ngasifundela la mazwi. Wrong motives bazalwane yamchana umuntu angaphendulwa. Yamthixo. Yamchana umuntu angaphendulwa nguThixo. Ngoba uThixo xa uthandaza uyafuna uba apha kwiziphumo zokuthanda kule nto uyicelayo abonakale uThixo, avele uThixo.
Nomuntu uyakwazi ufuna izinto ezininzi, ufuna nje into ezininzi. So i-wrong motives yakho yakubetha. Fana nokushumayela, kanti ushumayela nje wena ushumayela uba ndize ndibe ngumuntu onodumo. Ukushumayela kwakho kuhle, kodwa imotive yakho ushumayela uba kusasa uze ube sisityebi. Njengoba ushumayela nje uqhutywa ivangeli uhamba umisa itende nje uyimisela ukuraise funds. Motive, le nto uyenza inhle kodwa imotive yale nto imbi. Nomthandazo ke unjalo. Baye bakwazi ukuzila ukudla athi ndizila 40 days uzilele ukubhongozela abanye. Kuhle thandaza kodwa imotive yabantu behind. Ezi zinto ziyasichana uThixo abe ngathi akevanga. Yesithandathu okanye yesihlanu indaba. Not praying in God's will. Not praying in God's will. Ukungathandazi ngokwentando kaThixo kuyayenza uba uThixo angaziphenduli eminye imithandazo. U1 John chapter 5 verse number 14 and 15. uThixo usifunela izinto ezake zabaluleka apha kuthi, and he knows our future uThixo. So zikhona izinto ozicelayo uThixo azibone uba azingqomani nefuture yakho. Ukungayazi intando kaThixo iyakulimaza naxa iyakuaffecta nje nomthandazo lo wakho. Because khona ezinye into ozicelayo kanti ngokwentando kaThixo ezi zinto zifunayo azingqomani nayo intando kaThixo. Kufuneka uyazi intando kaThixo xa uzothandaza, ube ngumuntu owazanayo nentando le kaThixo. Utheni kubaluleke kangaka ukwazi intando kaThixo? Kutheni xa uthandaza funeka uqale wazi intando? Intando kaThixo le nto yokuyazi into ozoyicela wena ozoyicela kuThixo kufuneke i-involve ipha kwintando kaThixo, ibandakanywe pha kwintando. Ayikho into oyifunayo ezoba kude nentando kaThixo. So eminye ke ngomithandazo uThixo oku komntwana, xa ucela umntwana omncinci ecela into awumniki le nto ayicela because uyayazi uba le nto iyingozi. So zikhona ezinye into ezicelwa ngabazalwane kodwa zibe yingozi apha kubo, bazicelile kodwa le nto ayicelayo ikwayingozi yakhe. So noThixo ke unjalo bazalwane, usifunela izinto ezirayithi, funeke ke ngosazi intando yakhe ukuze sithi xa sithandaze sinento ethi, Lord, I want your perfect will for me and my family. I want a perfect will. Your perfect will for me and my family. Because xa uthandaza usazi intando kaThixo nokucela kwakho nento ozifunayo zihambisana nentando yalo muntu othandaza kuye. AmaRoma chapter number 8 verse 26 no-27. Asikwazi esingawuthandazela. So sisizwa ke ngoMoya Oyingcwele osisentandweni kaThixo. AmaRoma 12 verse number 2
wona azawusichazela ngokuguqulwa nokuhlaziywa kwengqondo, so that sithandaza sithandaze according to his will, hayi ngokwethu, ngokwentando yethu. Sithandaza ngokwentando kaThixo, funeke siyazile intando kaThixo. Yesu efundisa abafundi bakhe, thandaza, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. So xa kuthandazwa funeke siyazi intando kaThixo, ufunani uThixo ngathi. So funeke siyazi intando kaThixo. Number 6, number 7, uthi unforgiving spirits, moyo kungaxoleli, ungasenza into yoba imithandazo yethu ingaphenduli. Unforgiving spirit, umwana ungaxoleli, bengumzalwane ongaxoleliyo. Lo moya uyakubamba imithandazo le yakho ungevakali. Ukuxolelwa kwezono zethu umntaka fulani kukuxhomekekile ekubaxoleleni nabanye abantu. Ukungaxoleli kuyawuthintela umthandazo womuntu. Kuphila unezinto wazenziwayo, hlale nazo. Zingozi apha ebomini bakho izinto wazenziwayo. Kungaxoleli. Amakholo amaninzi nakumabandla kugcwele ukungaxoleli. So imithandazo ke ngoku iyathintelwa yile nzonda nobu buxhaka onabo. Uphawu lumthandazo lwakho awumanyelwa uThixo, uvinjelwa kukungaxoleli. Yesu mafundisa ukuthandaza uthi sixolele izono zethu kuba nathi sibaxolela abasonayo. uThixo xa izakuxolela usebenzisa imeasurement oyisebenzisayo wena ekuxoleleni abantu. Imeasurement oxolelwa ngayo nguThixo iza nawe. God is using imeasurement oyisebenzisayo. Xa uxolela abantu noThixo uxolela izono zakho ngale ndlela nawe oxolela abantu ngayo. Now uthi lo mbhali apho kuchapter number Matthew chapter number 6 verse number 12. Ephesians chapter 4 verse number 32. Ukungaxoleli kuyamchana umuntu. Yazi bakhona abantu abake bakhonze bangakwazi ukuxolela lethu umuntu engasindiswanga. Amxolele umuntu ongasindiswanga. Wehluleka ukuxolela umfowenu. Xolela ubrother wakho, usister wakho, umama wakho, ubhuti wakho. Xolela umyeni wakho, xolela unkosikazi wakho, xolela abantwana bakho. Uhambe uye endlini kaThixo wehluleke ukuxolela abazalwane okhonza nabo. Ube nendawo kuwo wonke umakhelwane ohlala ecakwakho ongakholwayo. Wehluleke nje ukuxolela abantu bengakholwa. Na imithandazo yethu xa siyenza ke ngoku ingaphendulwa ngenxa yokungaxoleli. Uxolela abantwana bakho bekuhlupha. Xolela umyeni wakho ekuhlupha. Xolela inkosikazi yakho ekuhlupha. Ngamanye amaxesha kuba ngcono kubantu abangomama bayakwazi ukuxolela. Bangcono banzima apha kuthi sisingamadoda singakwazi ukuxolela.
Nomama uyakwazi intoba ayifumane indoda yakhe iphume emtshathweni imkexezele ayibambe axole ntomama indoda xa ithe yambamba imfaka iphepha le-divorce sebenza iBhayibhile iBhayibhile ithe xa ndimbambe exexeza ndingamlahla ndiphinde ndithathe omnye yena ubexexezile wabanjwa ngumfazi akaphuma umfazi wamxolela xa ufika ngakuye umfazi elimele ngaphaya uyayi-understand uba makalahlwe ukungaxoleli kuvimba imithandazo ukungaxolelani singabazalwane kuvimba umthandazo so sezinye zezinto ezenza uba kungabikho lula ukuba phakathi kwethu xa sikhonza singazibona izinto zikaThixo ngoba kugcwele izimo zabantu abangavarishwanga umoya wokuxolela wokungaxoleli xolo Hebrews chapter 12 verse number 14 phuthumani uxolo nabo bonke abantu ndawonye nobungcwele liyaphuthunywa uxolo so kungaxoleli is the spirit of the devil ungaxoleli umoya osuka kwisitha sisazi futhi sithi intoba xa ungaxoleli awunayo i-relationship noThixo iindaba ezilungileyo zikaKristu zindaba zoxolelo xa ushumayela igospel you preach indaba ze-forgiveness it is a must intoba xa ungumzalwane osindisiwe uxolele ukuze umthandazo wakho ungathinteleki asithandaze kufanele intoba sibe ngabantu abafunda ukuxolela uLuke chapter 6 verse number 37 to 38 wasifundele ekhaya sengiyathandaza number 8 enye izinto esibulalayo it's a family relationships umcimbi wefamilies uyachana imithandazo ingavakali ingaphendulwa family relationships selichaphazelele into ngevani kwabantu ngevani kwefamilies ngabikho budlelwane phakathi kwefamilies ngabikho unity abazalwane bahlale emakhayeni abo tata nomama utshatile nabantwana bakhe bakhonza uJesu osindisayo kodwa bungabukho ubunye budlelwane tata nomama balwe emitshatweni bahlalisane kakubi yayi-affecta inkonzo lanto imithandazo ke ngoku ingaphulaphulwa uThixo incwadi kaMarko chapter 2 livamise ukufundwa ezicaweni xa kufundwa isishumi bafunda uchapter 3 bamyeka uchapter 2 uchapter 2 verse 14 kwehla nayo 13 14 uThixo uthi pha imithandazo nini niyazibuza uba kutheni ningasayiphenduli abe sechaza isizathu uThixo pha kuMalaki chapter 2 Malaki chapter 2 verse 13 kwehla nayo achaza isizathu uthi wathi pha umfazi wobutsha bakho umyilizele wena yilizele umfazi wobutsha bakho yole nto lingaphenduliyo ndiyaniphendula ikayisizwe ngeminikelo yenu ayijonge because umfazi wobutsha bakho umyilizele bese isehla pha iBhayibhile ichaza into yoba I hate divorce ichaza uThixo pha ndandikho ndilingqina kuMalaki chapter 2 verse 13 Malaki uMalaki incwadi efundwayo xa kuzawukrokriswa abantu eshumi kodwa sozafundwe xa kudivorce abantu uMalaki uyafundwa xa kufuna imali
akafundwa abantu kabesilo kabefana bafunda umalaki xa ukhona indoda edivorce umfazi fundwe la malaki yangafundwa only xa sithatha imali ebantwini afundwe xa sidivorce umalaki lo ufundwa kula chapter 3 afunda uverse number 10 funeka afundwe umalaki ku chapter 2 ukuyiliza kwebandla uqala kwishuri uqala pha ku family relationship kuze ngabikho befundisa abadivorce abafazi nabazalwane abadivorce abafazi kufundwe pha kumalaki chapter 2 verse number 13 kwehlwena uThixo uthi bande imamela imithandazo yethu singafika umalaki ekuvalwe kuyo ingca zivalwa ingcango pha uhleli njani nomfazi nabantwana bakho family relationship zibulala inkonzo because aba bantu basenkonzweni ngaba basuka emakhaya bengevani so aba bantu bapha inkonzweni ngaba baphuma kweza family ezingevaniyo kungekho bunye kungekho budlelwane kungekho unity kungekho bungcwele kungekho nhlambuluko ngaba benza la nkonzo so iprayer ukuze siphendulwe iprayers ibalulekile indlela esihlala ngayo emakhaya Ezekile yathandaza uzobhubha uyagula uThixo thumela uIsaya kuye emcele bajonga uzawubhubha put your house in order before you die so it's very important bazamama xa sithandaza masingakhali ezinkonzweni singakhali emizini yethu masithandaze masilunge kwendawo sihlala kuzo khona ukuze kulunge enkonzweni umonakalo ukopha ecaweni usekhaya God is very very important ukuyinaka indaba yasekhaya 1 Peter chapter 3 verse number 7 masiyifunde ndifuna sothandaza zizinto ezibangela umthandazo wethu ungeviwa uThixo bazalwana nyane esingenayo siphilela abantu thina endaweni yokuphilela uThixo siphilela abantu endaweni yokuphilela uThixo indlela ohleli ngayo nonkosikazi wakho iyathetha xa uthandaza amadoda ngokunjalo makahlalisane kakuhle namakhosikazi awo naxa ingabantu ababuthakathaka amakhosikazi la makahlonitshwe azindlale mafa zesisa sikaThixo ngokulinganayo namadoda xa nenje njalo ke akukho nto iyakuphazamisa umthandazo wenu Jesu makahlalisane kakuhle amadoda nabafazi bawo anenze njalo ayikho into engathinteka kulofuna amadoda ahlale sazi uba amakhosikazi la ngabantu ababuthakathaka kodwa noma kunjalo kuthiwa nabo azindlala ifandawonye nathi singamadoda so it's very important family relationships abanye abantu bazamama abanye abantu behlukaniswa ngabantu nefamily zabo kulo usindisiwe suhlala ekhaya suvana nabantu xa ungevani nefamily yakho lingasindiswanga ushumayeze zobani ifamily because ufanele into maxa ushumayela ulilela uba aba bantu bakowenu ambone uKristu omshumayelayo suba ingxaki efamilini yakho kodwa sawusithi unoThixo wena veza uThixo kubantu bakonu abangakholwayo asithi yenza izinto zokungakholwa abazenzayo kodwa velisa uThixo ofikileyo apha kuwe kwaba bantu imbi lento yabantu abashumayelayo bagcwala umhlaba kodwa bengevani nefamily zabo ulanda abantu
beminye imizi babheke ezulwini, kodwa bakho abakuzeleyo naba abantu obhilonga kubo ngokwenyama abayizulwini bona, awunankathalo nabo futhi. Kodwa ushumayeza abantu babheke ezulwini. Before bazalwane bami sibe ngabantu abavele ezinkonzweni nabaphilayo enkonzweni, masiphile emakhaya. Masiphile emakhaya. Lwela ukubhupha ifamily yakho imbonile uThixo okufikeleyo. Lwela ukufa abantwana bakho nozalwa nabo emhlonipha uThixo wakho. Sumnandelwa ludumo lelizwe kanti ifamily yakho siye emanzini. Iba ngumzalwane okwazi ukuhlalisana nefamily yakhe. Uncedwa ngamandla kaThixo. So iprayer xa ungevani ningahlalisananga kakuhle emakhaya yathintelwa yilonto. Masibuyele enyanisweni bazama xa sizothandaza. Masibuyele enyanisweni xa sizothandaza. Eyokugqibela zininzi ezinazo izinto endingazichaza ezivimba ukuthandaza. Kodwa kwezindini ndizawuzichaza. Ukungathandazi egameni likaYesu kuyavimba umthandazo. Not praying in Jesus' name kuyakuvimba ukuphendulwa kwakho. Yesu Nkosi yami. Thandaza egameni. Kuthandazwe egameni likaYesu lodwa. Kuthandazwa egameni likaYesu lodwa. Chapter 4 wezenzo verse number 12. Alikho elinye igama esilinikezweyo esinokusindiswa ngalo. Only the name of Jesus ekuthandazwa kuye. So ukungathandazi egameni likabona ngo abantu uSathane ngendlela ageza ngayo. Ususe igama elithi Yesu athi fakani ubawo xa nithandaza. Thani bawo. Nezinto enizifumana kubawo nokubulela ngobawo. Usathane. Uthe fakani ubawo singaba kabawo thina. Ninobawo. Kusathane. Ngoba yinye igama ekuthiwe masithandaze kulo. Kwakulinye bazalwane igama esi-introducedwa kulo elinamandla. Nelakhe abazalwane kwathiwa ningaphinde nithethe ngeligama. Ningaphinde nithethe ngeligama. Yinye ligama likaYesu. Ngoku uSathane ufaka into yoba xa nithandaza emithandazweni yenu yithani bawo singaba kabawo. Yithani bawo uthe uthubawo. Bazalwane thina singaba kaJesu. Sithandaza egameni likaJesu. Xa sifuna ukulungelwa. Uyabona xa ufuna ukulungelwa zizinto. Xa ufuna ukulungelwa usebenzisa igama elithi Yesu. Nanxa umuntu eshumayela siyamamela thina uba wathetha kangaka lo muntu ngamandla kabawo mpela ngoThixo ngobawo ngoThixo uphu Yesu. Afuneka uYesu xa kufuneka kuphakama uYesu. Yesu. Because alikho elinye igama esilinikeziwe bazalwane esinokuthandaza ngalo. Sicela egameni likaYesu. Sikhupha amadimoni egameni likaYesu. Sisilanda izinto uThixo asithembise zona egameni likaYesu. Eligama xa ulibiza uthi umbhali ke funeka wonke umuntu olibizayo
Ncwadi kaTimothy wesibini chapter 2 verse 19. Wonke umuntu obiza eligama likaYesu makehlukane nesono. Sibiza lona. Liyabizeka ke xa wehlukene nesono. Funeke mabandleni siqaphele ba likhona lemlonyeni igama elithi Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Ngoba livusa isazela apha emntwini. Olibizayo uyehlukana nezono. Liyamfosa igama elithi Yesu. Kakuthandazwa ke. Kow siyangalo. Lingumthandazo lona opheleleyo. Ngamanye amaxesha asitsho nento esizifunayo. Sifole sikhonze sithi ngegama likaYesu. Nongakwazi ukuthandaza uyakwazi ukuthandaza ngoba ukulibiza nje ngegama likaYesu lingumthandazo opheleleyo. Igama likaYesu. Na ukungalibizi ukuthandaza nje vesingene emthandazweni sithandaza ngalo ama elithi Yesu. Kwayo sithandaza ngalo bazalwana. Antoni na esibaniyicela egameni likaYesu niyakuyenzela. John 15 verse number 6 to 8. Nantoni na esibaniyicela egameni lika xa niza ngalo niza kuyenzela. Niza kuyenzela. Niza kuyenzela. Niza kuyenzela. Niza kuyenzela egameni likaYesu. Niza kuyenzela. Niza kuyenzela. Enye into enganibangela uba ningaphendulwa nguThixo is a lack of praise. Thanksgiving. Ningakwazi ukubulela. Nibe ngabantu abangathandaziyo, abangabuleliyo. Ukungabuleli kungawuvimba umthandazo wakho ukuba ungaphendulwa. Uyabulelwa. Akucelwa. Uyabulelwa. Lelwa. Incwadi yabaseThesalonike bokuqala chapter 5 verse 23. Uyabulelwa. Uyabulelwa bazalwane. Uyabulelwa bazalwane bam. Kubulelwe kuThixo. Ezintweni zonke siyabulelwa. Uyabulelwa. Sesiyathandaza kakhulu. Ngazezi zinto ezinibangelayo. Sibuyela kula ncwadi 35. Haya xa sivala ngala ncwadi. Kuthiwa one siyokwenza into. Xa uyothandaza uyesibingelelo isikhathi. Isibingelelo seThixo. Xa uyothandaza. Nawisibingelelo isikhathi uyokwenzela iqongo dini. Nesibingelelo isikhathixo xa uthandaza. Mamela akunxitywa nakanjani. Akunxitywa nje umuntu unxiba iingubo leyo. Siyevana makhoba. Uyatshintsha xa ufuna uThixo. Uyatshintsha xa ufuna uThixo. Uyakombi ke hlambulukani. Uyahlambuluka. Uyaziklina. Ukuhlambuluka kukuziklina. Awuyi kuthi udaka. Uyaziklina. IBhayibhile ke lahlani ke ezo zinto. Ibe seyisithi ke ninxibe impahla zimbi bazalwane. Ninxibe impahla zimbi. Uyatshintsha ninxibe impahla zimbi. Kuthi inkokeli evela kuThixo ayihambi nemali elingcolileyo. Ayimandelwa imali eyifumanayo. Inkokeli esuka kuThixo ayeneliswa. Ayiboni makholwa uba akhulile kuba ethenge imoto. Njengoba namhlanje amakholwa namhlanje xa enzela abefundisa imoto ethenga imoto kuthi ibandla lakho likhulu, ibandla lakho liyanceda. Uthi ibandla libheke esibokweni lingcolile lifana nehlabathi. Ngoba amabandla namhlanje akekho glorious, gorgeous kakhulu. Alilizwe amabandla namhlanje. Alilizwe anamhlanje. Alilizwe kakhulu, ajajile, alisikizi amabandla anamhlanje. Ngoba akho nto apha kuwo ethethayo. Thina simandelwa lalo uba xa ekhuphe imali andithengele imoto ndithi ibandla lam liyancedwa. Lincedwa kanjani ibandla lekude noThixo? Thina sijonga imali eliyenzayo because amabandla ethu zii-businesses.
zinkampani ba asifide ibandla abazalwane. Injongo kaThixo ngebandla ayikokuba kuphucuke thina silikhokelayo, kuphucuke thina silikhokelayo, kuphucuke thina sihambe ngeemoto sitsho ngemizi emihle neemoto ebephuwa aba bantu esibakhokelayo, ebephuwa sibafundisa bakholwani bazalwane, kholwa yizani zobeka imali nivula izinto apha. Uyawuba lihlwempu ukuba uthe uvulelwa ngulo mntu ukukhonzisayo. Uyawuhlupheka. Kufuneka uba ngaba unikele ngokuqhutywa uthando, unikeliswa luthando lukaThixo, unikeliswa ngumbulelo. Umbulelo ngoba ndiyabulela Thixo, bendingumoni. Amabandla namhlanje enziwe kakubi, nala ayeqalwe ngabantu bakaThixo bangawakhanyela. Yabona eza founders amabandla okuqala zingavuka zithi engcwabeni zithi andilazi linje eli bandla, because abantu balahle zona zinto zakhe zaphambili uThixo azizeleyo. uYesu kweze emhlabeni ukuzokufela boni, enza abantu babe ngcwele, bakhonza uThixo ngezazelo. Hayi bazalwane, ngale ndlela kwenziwa ngayo. Yonke le nto sinqatyelweyo ukubona uThixo esebenza ngamandla phakathi kwasezikonzweni, ngoba kaloku uThixo ufuna abantu bahlanjululwe, ufuna abantu bahlambuluke, ufuna abantu babe ngcwele, ufuna abantu bazi bakhonze uThixo ngentliziyo, hayi ngemilebe, ngentliziyo. Now xa sizothandaza, ziqaphele izinto ezikwenza umthandazo wakho ungevakali. Suka kwizinto uThixo angazifuni, phuma kwizinto uThixo angahambisani nazo, phulaphula isazela, suba nenkani, suba ngumntwana ongevayo mani xa ukhonza uThixo. Ziyeke izinto ezingafunwa nguThixo mani, ziyeke izinto ezingafunwa nguThixo. Qala enyanisweni, yenza intando kaThixo, uzambona uThixo. uThixo azabamba indlebe yakhe ayinzimanga ukuba ingeve. uThixo indlebe yakhe ayinzimanga ukuba ingeve. Isandla sakhe asisifutshananga futhi uba singamsindisa umntu. Isandla sikaThixo siyamsindisa umntu, kodwa bubugwenxa bethu obubangela uba sibe sengxakini. Bazalwane bam, uyacelwa, kuyabulelwa, uyambonga uThixo. Ndiyabulela Thixo, ndiyabulela ungekayibambi ngesandla uthi Nkosi ndiyazi ukuba kaloku wena uyamamela. Ndiyazi kaloku Thixo wam wena uyamamela wakho xa sithandaza. Funeke sibe ngabantu ke abakhonza uThixo ngezazelo ezifumanisa. Laa ncwadi yeGenesis sizawuqhubeka nayo, inako izinto ezenziwa, inkokeli yenze ezaa izinto, then amakholwa enze ezabo. Inkokeli iyamele ithi ibandla malihlambuluke, sishumayela iholiness. Bazalwane, encwadini kaJesu, ebandleni likaJesu kushunyela iholiness, inhlambuluko, ilahlwa kwezono, ukubuyela kuThixo ngentliziyo ezivumayo. Sicela sithandaze sonke, sithandaze. Bawele siyabulela kakhulu namhlanje uyinkosi ephakamileyo. Sibulela ithuba elihle lokusithetha ukuba usixhumanise nabantu bakho, usithethe inhliziyo yakho ebantwini. Thixo wam, ndiyazi ukuba izwi lakho awunamandla onke, ngendlela elinamandla ngayo linako ukuyitshintsha impilo yomuntu. Baba wethu ongcwele, siyazi Thixo wam ukuba kunabantu obabizele kule nto kuba unenjongo eziphakamileyo kakhulu empilo yabo. Thixo wam othandekayo, siyathandaza egameni leNkosi yethu Yesu waseNazaretha.